ndabasuje mbahaye ikaze kuri Chabi Esport amahoro y'Imana abane namwe. Uyu ni umwanya tugiye kuganira kuri imikino atandukanye avugwa hirya no hino azwi nka sport update, haba hano imbere mu gihugu cy'u Rwanda iwacu niho turi bugaruke ku makuru atandukanye agenda avugwa ndetse n'andi makuru atandukanye avugwa ku mugabane wa Afurika ndetse no ku mugabane w'i Burayi. Reka amakuru yacu y'imikino y'uyu munsi tuhere mu gihugu cy'u Rwanda mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, aho havugamo inkuru nyinshi zitandukanye mu gihe ikipe y'igihugu y'u Rwanda ari kwitegura kujya gukina n'ikipe ya Sudani y'Amajyepfo qualification z'igikombe cya Afurika cy'abakinnyi bakina imbere mu gihugu kizwi nka CHAN. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi y'abakina imbere mu gihugu batangiye imyitozo ku munsi wo ku cyumweru, hatarimo abakinnyi b'ikipe ya APRFC baje kuba bahagera uyu munsi kuri wa kabiri mu gitondo, naho umutoza Rwasamanzi akaba yaravuye muri kampu y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Bivuga ko uyu mugabo atumvikanye kuba yaba umutoza, kuko Trustin Peter umutoza wa mbere yagiye, uyu yakeka ko uzaba umutoza wa mbere w'ikipe y'igihugu ya CHAN, ariko aba umutoza Jimmy Mulisa. Bikango byaratumye uyu mugabo ashobora kuba hari bimwe mu byatumye asohoka muri kampu, dore ko yaje kuba we ngabatangariza ko afite ibibazo biri familiare, akaba ari impamvu yaje gusohoka mu ikipe y'igihugu muri kampu y'ikipe y'igihugu. Akamaze kuba asimbuzwa umutoza wa Musanze bamwita Sostene Rumumba, akaba atoza ikipe ya Musanze Football Club. Kuri uyu munsi kandi bamaze kuba banasezera abakinnyi batandukanye bagera kuri 7 mu bakinnyi bose bari bahamagaye, uhereye kuri Nshimiyimana Yunus wa PFC, Niyonzima Olivier Sefu wa Rayon Sport, Mugiraneza Frodouard wa PFC, Benedata Janvier Gigi ya AS Kigali, Usabimana Olivier Marine, Yves Habimana Rutsiro, akaba ndetse na rutahizamu Yannick Bizimana wa Bugesera. Abakari bamaze kuba basezererwa ni mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi izagaruka ku munsi wo kane yerekeza mu gihugu cya Sudani, izakina umukino ku cyumweru wo kwishyura ukazabera mu Rwanda hano kuri Stade Amahoro mu cyumweru kizakurikiraho. Indi nkuru iri hano mu Rwanda muri siporo yindi ni ikipe ya Kiyovu Sport yamaze kuba isezerera umutoza Gisire Bipfubusa, umurundi watozaga ikipe ya Kiyovu Sport nyuma yo kuba iri ku mwanya wa nyuma itabasha no kubona intsinzi, yanganyije n'ikipe ya Gorilla ku munsi bakinnyeho. Ikipe ikaba yamaze kuba ishira umutoza witwa Roma Mimasei, akaba ari umutoza mushya wa Kiyovu Sport, akaba ari ugiye kujya mu nshingano. Bavuze ko batangaje ko uyu nguyu yagiye kuyobora kugeza aho sezo izarangira 2024-2025. Naho mu ikipe ya PFC amakuru atandukanye avugamo. Ikipe ya PFC ku munsi wo ku cyumweru yakiriye abakozi, abayobozi b'ikipe ya PFC, abakinnyi ndetse n'abahagarariye amafani club atandukanye, bifurizanya umwaka mushya muhire wa 2025 ndetse banaganira kuri byinshi bitandukanye ku bijyanye n'imikino itandukanye ikipe ya PFC imaze gukina. Kuri ubu ngubu ikaba isigaje ikirarane kimwe cyane ikipe ya Musanze Football Club. Ikipe ya PFC ikaba yaramaze kuba ifata umwanya wa kabiri n'amanota 25, mu gihe ikipe ya Rayon Sport iri ku mwanya wa mbere n'amanota 33. Ikipe ya PFC ikaba isigaranye kirarane, iramutse igitsinze yagira amanota 28. Naho kapiteni w'ikipe ya PFC uyu nguyu akaba yarafashe ijambo, bamwita Claude, akaba yarafashe ijambo aganira n'ubuyobozi, aganira imbere y'ubuyobozi bw'ikipe ya APRFC. Uyu nguyu yaje kuba atangaza anabizeza ko iyi kipe itazongera kuba ijya mu bihe bibi cyangwa se bigoranye. Avuga ko impamvu nyinshi zitandukanye, hari imikino myinshi ikipe ya PFC yagiye ikina, harimo imikino yakinnye myinshi mu gihe gitoya, harimo ibirarane. Kuri ubu ngubu ibirarane byamaze kuba bishiramo, ikipe ya PFC isigaye ikirarane kimwe cyonyine izakina n'ikipe ya Musanze. Anizeza abakunzi b'ikipe ya PFC ko bagiye gukora ibishoboka byose umwaka utaha ikipe ya PFC ikazaba imeze neza ndetse yongera kwisubiza igikombe cya shampiyona. Reka tunyarukiye no mukino ya basketball. Mbere ko tuvuga kuri abakobwa bakoze amateka yo kuzana umwanya wa gatatu muri Champions League, ikipe ya PFC y'abagore, umugabo witwa Mugwiza Desire uyobora basket mu Rwanda. Uyu mugabo akaba biteganyije ko azaba umuyobozi w'ishyirahamwe rya basketball ku yindi nshuro kuva 2013 yageramo. Yamaze kubatanga kandidatire kandi ku mwanya wa perezida ariho wenyine. Ni mu gihe ikipe ya PFC y'abagore yamaze kuba izana umwanya wa gatatu kuva mu mikino ya Champions League
League yagiye kuri wildcard itumiwe, naho ikipe ya REG ikaba yaratahanye umwanya wa gatandatu nayo mu mikino yakinaga. Ikipe ya PFC ikaba yaragiye itumiye ariko ikaba itahanye umwanya wa gatatu, ntabwo yabashije gutwara iki gikombe kuko cyaje kuba cyegukana n'ikipe yabasezereye muri kimwe cya kabiri kirangiza. Ikipe bita Freveiro de Maputo y'abagore akaba ariyo yaje kuba yegukana iyi Champions League y'abagore ku mugabane wa Afurika. Naho ishyirahamwe ry'abakozi ba leta ry'imikino y'abakozi ba leta ryaje kuba rishyira itangazo hanze. Iri shyirahamwe ryaje kuba ritangaza ko ryitandukanyije n'ibikorwa bitari byiza umutoza wa Rwandair yakoze ubwo mu mikino ya kimwe cya kabiri kirangiza, ubwo ikipe ya Rwandair yakinaga n'ikipe ya Nisra yazaga gukubita umusifuzi. Uyu mugabo mu mukino ikipe ya Rwanda yakinagamo na Nisra avuga ko bagiye no gukurikiza amategeko bagashaka uburyo bahana by'intangarugero uyu mugabo bakurikije amategeko yabo, bagahana uyu mutoza utoza ikipe ya Rwandair wakoze aya mabara yo gukubita umusifuzi mu mukino bakinaga wa kimwe cya kabiri mu mikino y'abakozi b'ibigo bya leta. Naho mu mikino y'amagare itandukanye, mu mikino y'amagare kuri ubu ngubu ishyirahamwe ry'umupira rya cycling yamaze kuba rishyira hanze amakuru ava igihe dukesha igihe niko cyaje kuba gitangaza ko ryemeye kuba ryongerera gukuba gatatu abakinnyi b'ikipe y'igihugu y'umukino w'amagare mu gihe cyose bazaba bari muri kampo bitegura kujya gukina amarushanwa atandukanye hanze y'igihugu. Abakinnyi bakaba bivuga ko bajyaga bahabwa ku munsi bandikirwa 5,000, ariko ishyirahamwe nyuma y'inama zitandukanye ndetse n'ibiganiro bagiye bagirana n'aba bakinnyi bakaba bemeye kuba bazaza babandikira 15,000 muri kampu ubwo bazaba bari kwitegura amarushanwa atandukanye ayazajya bajya gukina hanze y'u Rwanda. Naho shampiyona y'igihugu y'u Rwanda yari igeze ku munsi wa 13 yarakomezaga ku munsi wo kuwa mbere ejo, aribwo ikipe ya Vision yanganyaga igitego 1-1 n'ikipe ya Tenseri. Amakipe akaba akomeje kuba mu mazi abira, izi kipe zombi imwe irakurikira iya nyuma indi nayo irakurikira iya nyuma, bivuze ko imwe ni ya 15 indi ni ya 14 ya 14 Tenseri, Vision ni ya 15. Ku mwanya wa nyuma hariho ikipe ya Kiyovu Sport yari yanganyije igitego 1-1 ku munsi wo kuri cyumweru ikina n'ikipe ya Gorilla. Ni mu gihe AS Kigali yatsinzwe ibitego 3-1 n'ikipe ya Rayon Sport. APRFC itsinda ibitego 4-2 ikipe ya Mukura Victory Sport. Rutsiro inganya ubusa ku busa n'ikipe ya Musanze. Amagaju akaba yaratsinze ibitego 2-1. Reka dusimbukire ku mugabane wa Afurika. Amakuru atandukanye agenda avugwa, ibihembo bitandukanye byatangwaga kuri uyu mugoroba mu birori byari biteguye neza byabereye mu gihugu cya Maroc. Umukinnyi Ademola Lookman niwe wabaye umukinnyi mwiza w'umwaka w'umupira w'amaguru ku mugabane wa Afurika. Uyu mukinnyi ukina mu ikipe ya Atalanta Bergamo mu gihugu cy'Ubutaliyane, umwe mu bitwaye neza dore ku mwaka yashize yafashije ikipe ya Atalanta Bergamo gutwara igikombe cya Europa League batsinze ibitego 3-0 byose by'uyu mugabo, batsinze ikipe ya Bayer Leverkusen yari imaze sezo yose itaratsindwa umukino n'umwe. Akaba rero yaje kubahembwa nk'umukinnyi mwiza w'umwaka ku mugabane wa Afurika. Ni igihembo uyu mugabo yaje kuba arashyikirizwa na perezida wa FIFA wabita Gianni Infantino, yari umutumirwa mukuru muri uyu muhango. Naho umukinnyi mutoya cyane witwa Lamine Camara umunyasenegale, umwe mu bakinnyi bitwaye neza ku mugabane wa Afurika ndetse naho ari gukina mu gihugu cy'Ubufaransa, nawe yamaze kuba ahabwa igihembo cy'umukinnyi ukiri mutoya mwiza ku mugabane wa Afurika w'umwaka. Abakinnyi batandukanye bagiye bahabwa ibihembo. Ku ruhande rw'abagore uwo bita Barbara Banda umunyazambiya nawe yaje kuba ahabwa igihembo nk'umukinnyi mwiza w'umunyafurika mu bagore, uyu unakina mu gihugu cya Amerika. Naho Lawrence Williams ukina ikipe ya Mamelodi Sundowns nawe yaje kuba ahabwa igihembo cy'umukinnyi mwiza ku mugabane wa Afurika mu bagaridiye. Akaba ari byo bihembo bitandukanye byaje kuba bitangwa muri seremoni yabereye mu gihugu cya Morocco, ubwo bahanemezwaga ndetse banereka Maroc ko bamaze banayishimira ko yatsindiye itike yo kuzakira igikombe cy'isi cya 2030 izaba ifatanyijemo na Portugal ndetse n'igihugu cya Espagne mwaka 2030. Umugabo uyobora CAF Patrice Motsepe anasaba ko Afurika yose izaba inyuma ikabashyigikira muri byinshi bitandukanye.
naho umunyabrazil wahoze abica bigacika mu mupira w'amaguru uyu nguyu nta wundi bamwita Ronaldo Nazario de Lima. Uyu wakiniye mu makipe atandukanye harimo n'ikipe ya Real Madrid, akaba na rutahizamu ukomeye w'ikipe y'igihugu ya Brazil wanatwaranye nayo igikombe cy'isi. Uyu mugabo yamaze kuba byemeza ko yatanze kandidatire yo kuyobora federasiyo y'umupira w'amaguru mu gihugu cya Brazil. naho mu gihugu cya Austria cyangwa se Autriche ikipe ya Red Bull Salzburg yamaze kuba yirukana umutoza wayo mukuru. Uyu mugabo akaba yarahoze ari umutoza wungirije umugabo witwa Jürgen Klopp, akaba nawe yitwa Pep Lindner. Uyu mugabo akaba yamaze kuba ahambirizwa n'iyi kipe ya Red Bull Salzburg kubera umusaruro mukeya utari kuboneka muri ikipe ya Red Bull Salzburg. Ikaba imaze iminsi inatsindwa imwe no makipe ameze nabi no muri Champions League ndetse nanubwo iri kwitwara neza imbere mu marushanwa y'iwabo mu gihugu. naho mu ikipe ya Milan AC umugabo witwa Michael Menya birateganyije ko uyu mugabo ashobora kuba yakongera amasezerano azamugeza mu mwaka wa 2029 mu kwezi kwa gatandatu. Bivuga ko ibinyamakuru bitandukanye bikanya byemeza ko uyu mugabo amaze kuba aganira n'ikipe ndetse ubwumvikane bukaba bugeze ku kigero cyo hejuru. Naho umugabo witwa Tijen Regenda ndetse na Christian Pulisic n'uwo bita Michael Menya, aba bose bari batatu biteganyije ko abagabo bagomba guhabwa kontra byihuse bakongera amasezerano yo kuba bakinira ikipe ya Milan AC. Akaba uyu nguyu Tijan Regenda akaba ari umwe mu baritaza bameze neza bakomeje no kugenda bafasha ikipe, ndetse na Pulisic the captain akaba na captain ikipe y'igihugu ya Amerika. naho mu ikipe ya Manchester United babajije umugabo witwa Ruben Amorim, umukinnyi witwa Anthony de Santos umunyabrazil wari umaze igihe atitwara neza kuva yagurwa. Nimwe bakinnyi bahenze ariko batarabasha kuderivaringa mu myaka igera hafi kuri 2 amaze mu ikipe ya Manchester United. Avuga ko ari kugenda azamura urwego, yanitwaye neza ku mukino beruka gukina w'ikipe ya Manchester City. Avuga ko uyu mukinnyi icyo agambiriye ari kumufasha akazamura urwego kandi abona ko ubushobozi abufite yo kuba yaba umukinnyi mwiza. naho ikipe ya West Ham imaze nayo kuba amakuru amenyekana ko bari komeza ba scoutinga cyane cyangwa se bagenda bashakisha amakuru biyegereza umugaride w'ikipe ya Freiburg mu gihugu cy'Ubudage witwa Noah Atubor. Uyu akaba ari umugaride wavutse mu mwaka wa 2002. uyu nguyu akaba akina mu ikipe ya Freiburg mu gihugu cy'Ubudage, akaba bagenda bamukurikirana amakuru ye kugira ngo babe bamuzana azaze gusimbura umugaride witwa Lukas Fabianski, umwe mu garide bakuze bakinira ikipe ya West Ham United. naho mu ikipe ya Wolverhampton yamaze kuba ipointinga cyangwa se ishiraho umutoza mushya. uyu mutoza akaba yitwa Vitor Pereira. uyu mugabo akaba avuye mu ikipe yitwa Al Shabab yo mu gihugu cya Saudi Arabia. uyu mugabo bikaba biteganyije ko uyu munsi biribuze kuba byemezwa ko yabaye umutoza mukuru. ibinyamakuru bitandukanye harimo na The Athletic byagiye byemeza iyi nkuru kaje gusimbura umutoza birukanye muri weekend ishize. ikipe ikaba yamaze kuba ibona uyu mutoza mushya. indi nkuru itari nziza iri mu ikipe ya Chelsea, umukinnyi witwa Michael Medrick ukaba ari umukinnyi w'umunya-Ukraine ukina mu ikipe ya Chelsea. bikaba byamaze kuba bitangazwa n'ikipe ya Chelsea ko umukinnyi yamaze kuba testa positive cyangwa se bigaragara ko yakoresheje ibiyobyabwenge mu byo yanyweye byongera imbaraga kandi bikaba bitemewe muri siporo. uyu mugabo akaba biteganyije ko ikizamini cya kabiri naramuka gitsinzwe uyu mugabo azahita afatirwa ibihano. bimwe mu bihano bikomeye ashobora gufatirwa nuko ashobora guhagarara imyaka 4 adakina, akaba nk'umukinnyi witwa Paul Pogba nawe byaje kuba bibarwaho akaba ahanwa amezi agera kuri 18. naho umukinnyi rutahizamu ikipe ya Sporting Club de Portugal bamwita Victor Gyökeres akaba ari umunya-Swede, akaba yahawe igihembo cy'umukinnyi w'umwaka mu gihugu cya Swede. uyu mugabo akaba yaratsinze muri uyu mwaka wose muri rusange ane civile guhera mu kwambere kugeza muri kwa 12 amaze gutsinda ibitego 61 mu mikino 60 amaze gukina afatanyije club ye ndetse n'ikipe y'igihugu amaze kuba akinira. n'umwe mu bakinnyi bameze neza, afite sezo imeze neza nyuma kuva mu mikino yo mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubwongereza mu ikipe ya Coventry akerekeza mu ikipe ya Sporting Club de Portugal azanywe n'umutoza Ruben Amorim amuzamura icyizere ndetse amufasha kugenda yitwara neza. kuri ubu yamaze kuba ahabwa icyo gihembo cy'umukinnyi mwiza mu gihugu cya Sweden.
naho mu ikipe ya Inter Domira cyangwa se Internazionale yaraye itsinze mu gikombe cyitwa mu gikombe Coppa Italia, ikaba yamaze kuba itsinda ku munsi w'ejo ibitego 6 byose ku busa itsinda ikipe ya Lazio Roma mu gihugu cy'Ubutaliyani, ikaba yasezereye abakinnyi batandukanye bagiye babona ibitego ba Kanaguru, ba De Marco, abakinnyi benshi batandukanye nk'aba Marcus Thuram, umuhungu wa Lilian Thuram, bagiye babona ibitego bakaba bamaze kuba basezera ikipe ya Lazio Roma. Naho ikipe ya Real Madrid yamaze kuba ishyika cyangwa se igera mu gihugu cya Qatar, aho igiye gukina umukino wa nyuma izakina ku munsi w'ejo kuwa gatatu, izakina n'ikipe ya Pachuca. Ikipe kazaba bahura aya makipe akina umukino witwa Intercontinental, akaba ari umukino bateguye uzahuza amakipe atandukanye yagiye atwara ibikombe bya Champions League ku migabane yayo. Amakipe atandukanye yagiye avamo akaba yageze kuri finale. Pachuca ikaba izakina ku munsi w'ejo n'ikipe ya Real Madrid. Abakinnyi batandukanye bose ba Chouameni barahari ndetse na Mbappe, nawe amahirwe menshi nuko uyu mukinnyi ashobora kuzakina na Vinicius ashobora kuzabanza muri uyu mukino, noneho mu gihe mu mukino wa weekend atari yabanjemo banganya ibitego 3-3 muri shampiyona yabo bakinnye muri weekend. Naho mbere yuko bakina imikino bafite ku munsi w'ejo ya Carabao Cup, umutoza Michael Arteta bamubajije kuri signing cyangwa se kubazongeramo abakinnyi yazongeramo muri ku kwezi kwa mbere kugira ngo baze kongera imbaraga mu ikipe ya Arsenal. Avuga ko afitiye icyizere cyuzuye squad yiwe kandi abategerejeho byinshi. Ikipe ya Arsenal arayizera kandi wizera ko bazakora byiza muri iyi sezo. Ni mu gihe ku munsi w'ejo hari imikino 3 izaba ya kimwe cya kane kirangiza, imikino ya kimwe cya kane kirangiza aho zahuza ikipe ya Arsenal izabikina n'ikipe ya Crystal Palace ku isaha y'2:30, na ikipe ya Liverpool izabakina n'ikipe ya Southampton ku isaha y'3, naho ikipe ya Newcastle United izaba ikina ku isaha y'2:45 izaba ikina n'ikipe ya Brentford. Ni mu gihe ku munsi wo kwa kane ikipe ya Manchester United izaba ikina n'ikipe ya Tottenham Hotspur, izaba yakira ku kibuga White Hart Lane. Bakina aya makipe yombi ahatana areba ko babona itike ibajyana muri kimwe cya kabiri kirangiza. Ni mu gihe umukino wa shampiyona wabaye ikipe ya Tottenham Hotspur yari yatsinze ikipe ya Manchester United igitozwa n'umutoza basezereye. Mwakoze kudukurikira kuri Chabi Sport, amahoro y'Imana abane namwe, hasta la vista, shalom shalom.